হেল্প করতেছে, কিছু দিয়ে তো হেল্প করছে না, এদিকে আল্লাহ দিয়ে। আচ্ছা। আসন্ন পঞ্চায়েত নির্বাচনের আন্দাজ চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন পঞ্চায়েত নির্বাচনের আন্দাজ চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. আসন্ন পঞ্চায়েত নির্বাচনে আন্দাজ চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন। Ayo tini omo door to door khwlaijagwi tong. Abo wngkha chini Golaghati Gram Panchayat, oro chwng ward bhittik para para habwi nogo nogo habwi chwng prathino twi chwng vote sanai tongo. Hwnkhe oro chini prathi rok tongo, kwbangma oro bachajak. Hwnkhe tai obo wngkha 7 nong ward. Oro chwng nogo nogo habwi saimankha onek bosorni simino bongni somosya somadhan wngya, bong naimani kunu mungsa wngya, bishes khe lama. Hwnkhe abono borok dabi khaio, o lama kebo rwnai kwrwi, o lama khai rwdi, hwnkhe biswas o je tabuk Tipra Motha party bongno ekta biswas tongo chwng, borokno chwngno lama khainai. Abono jotono kok rwo je chwng anos ma kheno vote rwi kwplai khainai. Hwnkhe kha khai chwng je nogo thangma mote, je tabuk nogo thangma mote je ward, o ward o chwng kwplai nai hinwi chwng uansugo. Hwnkhe joto lukurokno koinai phadi chwng oro vote rwi kwplai khainai lamani somosyano somadhan khaina bagwi tini, somosyano somadhan khaina bagwi. Hambai. Tini norok candidate ma mani, mane bongni bumung tam tam? Tini oro je ward ni, 7 nong ward ni wngkha Jugeshwar Singh, single ward, bo o jagani, ani gana bachajak, boroni prarthi.